Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Куыст цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ Знауыры районы фӕндӕгты хӕрзарӕзтады дыккаг этап кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ирон фӕсивӕд тырнынц Уӕрӕсейы фӕсивӕдон змӕлдтимӕ бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныныл. Анахарсисы библиотекӕйы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Адӕмон традицитӕ ӕмӕ нырыккон зӕлтӕ. Цхинвалы уыд адыгейаг артистты хайадистӕй концерт. Централон ӕвзарӕн къамис регистраци кодта президенты бынатмӕ фыццаг кандидаты, уый у Хъамболты Марат. Уый фӕдыл фехъусын кодта Централон ӕвзарӕн къамисы пресс-службӕ. Кандидатты фӕдыл иумӕйаг бындурон уынаффӕ сфидар уыдзӕн 23 августы изӕры 10 сахатмӕ. Уымӕй дарддӕр ма сфидаргонд ӕрцыдысты хъӕлӕс кӕныны фӕстиуджыты протоколты формӕтӕ, афтӕ ма ӕвзарӕн къамисты таблицӕтӕ. Уымӕй дарддӕр ма сбӕрӕг кодтой паддзахадон информацион фӕрӕзты аргъыл ӕмӕ ӕнӕаргъӕй лӕвӕрд ӕдыппӕт мыхуыры бынат. Сфидаргонд ӕрцыд ӕвзарӕн бюллетеньты иумиаг бӕрц сӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл контроль, афтӕ ма хъӕлӕс кӕныны бюллетеньтӕм домындзинӕдтӕ. Централон ӕвзарӕн къамис ма сфидар кодта, хъӕлӕс кӕныны рӕстӕджы паспорты фӕстаг сыфыл цы штамп ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, уый формӕ. Знауыры районы хъӕутӕм хӕрзарӕзт цӕуы фӕндаг. Куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ивгъуыд аз ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр сты сӕ тӕмӕны. Фӕндаг уыдзӕн бӕрӕг уӕрӕхдӕр ӕмӕ йӕ скӕндзысты асфальт дӕр. Куыстытӕ бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Знауыры районы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Цъорбис, Хъорнис Сихиатмӕ фӕндӕгты арӕзтады дыккаг фӕлтӕр. Проекты реализаци райдыдта ивгъуыд аз фӕззӕджы. Уӕд районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ асфальт сӕвӕрдтой 2 километр ӕмӕ 400 метры дӕрддзӕгыл Бехъмарӕй Хъорнисмӕ фӕндагыл. Ацы аз августы кӕронмӕ дӕр асфальтгонд ӕрцӕудзӕн фӕндагӕй 2300 метры. Нырма уал дзы цӕуы цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Фӕндагон службӕты бахъӕудзӕн 3 боны, цӕмӕй асфальты уӕлцъар сывӕрой. Къуыримӕ нӕ хъӕуы, сӕмӕ под асфальт сӕттӕуа. Погодата дӕр нӕ гыццылид кӕнынц, нӕ техникӕ дӕр куыджы кӕсы дӕр фехӕлынц, уыдон дӕр задержка кӕнынц срокты мидӕг, гыццыл с опозданием сӕуы, фӕлӕ до конца августа чыгӕн хуыцауы фарсы къуымарысты сӕ. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ацы территори ссыгъдӕг кодтой къутӕртӕ ӕмӕ бӕлӕстӕй, фӕуӕрӕхдӕр кодтой фӕндаджы уӕрх ӕмӕ йын ӕй бацӕттӕ кодтой лыстӕг хурдур ныккалынмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та асфальт скӕнынмӕ. Дыууӕ машинӕ кӕрӕдзи фӕдыл нахызтаиккой. Алчидӕр ӕрдта фӕндаг дӕр афӕтӕн кодтам, кӕрӕтты цы мусор уыди, уыдон дӕр акалдтой, бахсӕстой, куветтӕ сарӕзтой. В общем, мӕнӕ алчидӕр федта, мӕнӕ куыд рӕсугъд рауади. Нымайӕджы сырсыди арӕзт, фӕлӕ уыджы асфальт куы сӕвӕрыст, уӕд рафидауджыни тынг хорз. Кустӕн зӕгъон бузныджы ныхӕстӕ, зӕрдиаг куыст кӕнынц. Куыстытӕ кӕнынц Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Сӕ нывӕзты ис ацы куыстытӕ 2025 азы дӕр адарддӕр кӕнын. Фӕнды дарддӕр дӕр иннӕ хъӕутыл дӕр уже иннӕ аз планы та бахӕссыстӕм, мӕ та дарддӕр уже ашы сельсоветы уал уже ашы аз фӕуджыстӕм уже нӕ куыстытӕ. Мӕ иннӕ аз уже ӕндӕр ранмӕ хъуамӕ ахизӕм тыххӕй ӕмӕ уже хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм. Мӕ мӕн ас хуӕрзӕххӕ бахаф ныккалын, къӕвда рарди, фӕндаг аласта. Мӕ пайда нӕ мӕнӕ ин кӕсӕм мӕ уже лӕуджени, хотя бы 10 аз точно лӕуджени. Советон дугӕй хъӕбӕр уӕлцъар цы фӕндагӕн уыд, уый дӕргъвӕтин азты цалцӕг нӕ цыд ӕмӕ домдта капиталон ӕркаст. Ныр масштабон куыстыты руаджы цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ уыцы-иу рӕстӕджы змӕлдзысты хӕрзарӕзт ӕмӕ ӕдас фӕндагыл. Фӕндаджы цалцӕг бирӕ фӕрӕвдздӕр кӕндзӕн Знауыры районы хъӕуты хсӕн транспортон бастдзинады фарс. Четкъуты Регина, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон. Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты уагъд ӕрцыд культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григорийы пресс-конференци. Уый журналисттӕн радзырдта, августы мӕйы цы культурон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн, уыдӕтты фӕдыл. Пресс-конференцийы фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕйы репортаж. Августы мӕй иуыл цымыдисондӕр ӕмӕ ирддӕр бӕрӕгбон суыдзӕн ирон бӕгӕныйы фестиваль. Уый уыдзӕн 25 августы, 80 цытмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, уӕдӕй. Программӕ уыдзӕн цымыдисон ӕмӕ масштабон. Хуыздӕр бӕгӕныйы кӕхцы традицион конкурсӕй дарддӕр ма фестивалы фӕзуаты айтындзысты ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Сӕ аивад адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты адӕмон ӕрмдӕснытӕ. Стӕм сӕттӕ ныридӕгӕн куы ссары, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ тынг бӕрӕгбонджын ис алкӕй дӕр рахонын, цӕмӕй ӕрбацӕуӕм ӕмӕ та кӕрӕдзи фӕцин кӕнӕм. Стӕй нӕмӕнгӕй хедлайнертӕ чи уыдысты, асыгъдӕгон сӕ зарджытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг уӕ зӕрдӕмӕ фӕсайджысты, чидӕриддӕр журналист 25-ӕй хедлайнертӕ нӕхи артисттӕ, фыццагдӕр нӕхи артисттӕ хедлайнертӕ чифӕнды кӕддӕр махӕн фыццаг бынат сты нӕхи артисттӕ. Уыдон дӕр сӕ зарджытимӕ, премьерӕтӕ Джиодженис. Ууыл бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ нӕ фӕуыдзысты. 26 августы адӕммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр концертон программӕ уӕрӕсейаг зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Пресс-конференцийы сӕйраг блоктӕй иу снысангонд ӕрцыд, ӕрӕджы цы ӕхсӕнведомствон фембӕлдтытӕ уагъд ӕрцыд, уыдон фӕстиуджытӕн. Ирыстоны иумиаг культурон фӕзуатӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн практикон импульс, дзырд цӕуы иумиаг мадзӕлттыл ӕмӕ проекттыл. Ацы аз нывӕзтмӕ хаст ис масштабон проект ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы 167 азы боны цытмӕ ауадзын. Ахӕм хъуыдымӕ ссыдыстӕм, цӕмӕй Къоста алыхатт дӕр бӕллыдис. Къоста дих никуы кодта Ирыстоны адӕмы, Къоста никуы дих кодта Ирыстоны культурӕ ӕмӕ цӕмӕй уыцы бон 15 октябры иумӕ бакусӕм, иумӕ бӕрӕгбон саразӕм, афтӕмӕй ноджы мӕнӕ мах дӕр цалдӕр номер равдисӕм. Фӕлӕ сӕгат куыд равдисой сӕхи уыцы бон, афтӕ Хуссар дӕр. Мамиты Григорий ма ӕрдзырдта ног театралон сезоныл дӕр. Ног проекттӕ, спектакльтӕ ӕмӕ концерттӕ сты бынӕттон адӕмӕн снысангонд, банысан кодта Мамиты Григорий. Артисты адӕм куыннӕ зоной, уӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕмӕ сӕ размӕ нӕ хизы уыцы артист, уыцы коллектив сӕ размӕ нӕ хизы. Ӕмӕ ма кӕд исчи ферох кодта, дӕ хъуамӕ зӕгъон, нӕ республикӕйы горӕт йеддӕмӕ ма нӕм ис хъӕутӕ, поселоктӕ, горӕт дӕр нӕм ис ӕндӕр горӕт кӕсы ӕмӕ хъуамӕ сӕм ӕз мӕхӕдӕг зонут ӕй артист дӕн ӕмӕ нӕ мӕ хъуыддаг у мӕ пульпаркето. Нӕ мӕ хъуыддаг у мӕ мын кулисот ӕрчанджуймӕ сахартӕ колокам хъуамӕ сӕмӕн нӕ изгӕнӕн стадионы рахизын кӕм хъӕуы фӕзуаты. Мӕнӕ зӕгъӕм кӕстӕр фӕзуат ис мӕ рахызты куы план кӕна уыцы ансамблӕн ӕви спектакль зӕгъӕм сӕмӕн нӕ. Мах артисттӕ нӕ аивады кусджытӕ иууылдӕр иумӕ ӕмбарӕм хъуамӕ нӕ фыццаг хӕс у адӕмӕн ӕхцондзинад хӕссын. Фыццаг хӕс у, цӕмӕй адӕмӕн йӕ ӕрвылбонон куыстӕй йӕ цъус фӕиппӕрд кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ разы куы рбада, уӕд мидбылхудтимӕ сӕ Традициты популяризаци, мадӕлон ӕвзаджы ӕмӕ ирон адӕмон бынтӕ бахъахъхъӕд куыд театралон, афтӕ хореографион аивады акцент ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн уыдоныл. Сӕрмагондӕй паддзахадон ансамбль «Симд» ӕрӕвнӕлдта Гаглойты Хазбийы зындгонд хореографион номер «Аланская сюита». Сӕ нывӕзты равдисын уыцы атмосферӕ ӕмӕ хъуыдыйы арфдзинад. Уӕлдӕр дисы хаудысты иронау, уырыссагау ӕви туркагау, уӕддӕр ыл дисы сӕм касти, мӕнмӕ афтӕ вӕрд у мӕджы нӕ адӕмы сӕрдӕвдӕссӕуы. Уымӕ куы бакӕсай, мын базонджа нӕ адӕм сахӕм адӕм сты, куыд уӕздан сты, куыд ӕгъдауджын сты, куыд хӕстон сты, куыд уарзӕгой сты. Ӕмӕ ахӕм стӕгтӕ хъӕуы нӕмӕнгӕй ӕвдисын. Театры уӕсӕз юбилейон сезон ӕмӕ уыцы сезоны мидӕг нӕмӕнгӕй сывӕрджыстӕм, ссарджыстӕм уыцы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ джы нӕмӕнгӕй хъуамӕ уа ахӕм спектакль. Йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕгимӕ ныхас кодтам ӕмӕ йӕ нырма уӕ фӕнды Нарты тематикӕ сисын. Культурӕйы министрады плӕнттӕ сты хъӕзныг ӕмӕ масштабон. Ведомствойы сӕргълӕууӕг ма кӕронбӕттӕны банысан кодта, цы куыст цӕуы, уымӕн кӕй стратегион нысаниуӕг адӕмы сӕйраг тых сӕ уникалон культурӕйы ӕвӕрды у. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕхсӕнкультурон композицитӕ, ӕвзӕгтӕ, культурӕтӕ ӕмӕ историты иудзинад иумиаг фидӕны бындур ахӕм номимӕ Цхинвалы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ хайадисджытӕ бакастысты докладтӕ алыхуызон темӕтыл. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Цхинвалы Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм номимӕ ӕхсӕнкультурон композиттӕ, ӕвзӕгты, культурӕты ӕмӕ историты иудзинад, иумиаг фидӕны бындур. Мадзалы организатортӕ сты Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнадон организацийы координацион совет, ӕмбӕстӕгты организацийы фӕсивӕдон хайадимӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады фыццаг нымӕрдар Игорь Ратушняк арфӕ ракодта тымбыл фынджы хайадисджытӕн. Приветствую вас на сегодняшнем мероприятии. Круглый стол – это очень подходящая и продуктивная площадка для обмена мнениями, особенно если речь идет о молодежи. Хотя современные технологии открывают широкие возможности для поддержания контактов между людьми по всему миру, тема межкультурных коммуникаций с года в год не теряет свою актуальность. В их основе лежит человеческое общение. И видя, что происходит сегодня на нашей общей планете, мы понимаем, что именно простого, прямого, живого, истинного человеческого общения остро не хватает. Достаточно посмотреть, какую идеологическую пропасть искусственно создали между украинцами и россиянами западные кукловоды. По аналогичному сценарию сегодня пытаются внести раскол в наше историческое добрососедство с армянским народом. И в этой связи важно не только говорить, обсуждать вопрос межкультурных коммуникаций, но и активно содействовать этому процессу. Ратушняк бӕрзонд аргъ скодта Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды активондзинадӕн. Уыдон ӕрвылаз дӕр хайад райсынц уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон форумты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзонг ӕмбӕстӕгтӕн фадат ис дунейы алы бӕстӕтӕй се мцахъӕнтимӕ ныхас кӕнынӕн, ахуырадон ӕмӕ ӕхсӕнадон проектты хайад райсынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ном алы ӕмвӕзадыл дӕр размӕ кӕнынӕн. Дыууӕ адӕмты ӕнгомдзинадыл дзургӕйӕ Ратушняк банысан кодта, географион дӕрддзӕфдзинад сӕ ахастыты характерыл дзурӕг кӕй нӕу. Йӕ хъусдард аздӕхта историон уавӕртӕм, кӕцытӕ сбастой Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстоны иумиаг фӕлварӕнтӕй. Мы связаны вместе уже больше 250 лет. Мы идем вместе, смотрим в одну сторону. Наши узы – это не только узы истории, культуры, традиций. К сожалению, обстоятельства складывались так, что наши узы, они еще и связаны кровью. И сегодня юго-осетинские бойцы вместе со своими российскими братьями по оружию проливают эту кровь за наше общее будущее, за будущее наших детей, внуков и правнуков. Россотрудничествойы къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаров банысан кодта Хуссар Ирыстоны ӕвзонг фӕсивӕд активон хайад кӕй исынц уӕрӕсейаг проектты ӕмӕ сын уӕрӕх фадат кӕй ис информаци исынӕн ӕмӕ иннӕ бӕстӕтӕй се мцахъӕнтимӕ ныхас кӕнынӕн. Молодежь Южной Осетии традиционно отличается своей активностью. Это бесспорно и отражено не в одних исследованиях, в том числе российских, во многих изданиях. Вы часто ездите на площадке в Российскую Федерацию, встречаетесь со своими коллегами и сверстниками из других стран, прекрасно ориентируетесь в общественно-политической обстановке и Южной Осетии, и Российской Федерации, прекрасно знаете, что происходит в мире. И в этом отношении нашей молодежи, скажем так, крупно повезло. Конференци дих ӕрцыд ӕртӕ блокыл: ӕвзӕгты хатт, культурон ӕмӕ историон коммуникацитӕ. Тымбыл фынджы куыстмӕ бавдыстӕуыд алыгъуызон докладтӕ. Кӕронбӕттӕн йӕ хайадисджытӕ райстой резолюци. Документы банысангонд ӕрцыд фӕсивӕдон организациты консолидацийы бӕрзонд къӕпхӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсивӕдон бастдзинӕдтӕ рӕзын кӕныны хъуыддагмӕ се стыр тырнындзинад. Джиоты Оксана Устаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Аивадон фӕзуат Южный порталы ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕ ныр та сӕ аивадӕй барухс кодтой адыгейаг артисттӕ. Кӕд фыццаг хатт сты Хуссар Ирыстоны, уӕддӕр алы сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕйы дӕр ныууагътой ирд фӕд. Концертӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Южный порталы аивадон тыгъдады уыд аншлаг. Стыр ӕнтыст дзы равдыста Майкопа группа Мыст. Артисттӕ публикӕйы зӕрдӕ балхӕдтой аивадон ногдзинадӕй. Рагон адыгаг зарджыты бауагътой ног уддзӕф. Виртуозон ивдзинад сарӕзтой адӕмон традицитӕ ӕмӕ нырыккон зӕлтӕй. Программӕ рауад алыварсон, арф акустикон композицитӕ электронон тректы онг. Музыканттӕ хорз банкъардтой ӕрмӕст фольклор нӕ, фӕлӕ ма Нарты кадджыты сюжеттӕ дӕр. Рагон зарджытӕ скодтой бирӕ ӕмбӕрстгонддӕр нырыккон хъусӕгӕн. Ног ӕрмӕджытыл куыст цыд цалдӕр мӕй дӕргъы, акцент ӕвӕрд цыд арфдӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр базоныныл. Аранжировкӕтыл уагъд эксперименттӕ, фӕлӕ уӕвӕг атмосферӕ хъахъхъӕнгӕ раст уый тыххӕй ссис ацы къорд уарзон йӕ публикӕйӕн. Наш фрагмент уже в мечтах, он забыл, что значит страх, утонул в ее глазах, думает о чудесах. Свадьба, дети и цветы, жизнь теперь без суеты, но напрасно все труды, ей уже пора. Зал алы номырыл дӕр ӕмбӕлд стыр овацитимӕ, хъусджыты зӕрдӕтӕ артисттӕ ссардтой сӕ ӕргомдзинад ӕмӕ энергетикӕ. Артисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны сты фыццаг хатт ӕмӕ сын ацы визит ныууагъта иуыл ирддӕр тӕлмӕнтӕ. Потрясающая публика. Мы в Северной Осетии часто бываем, там тоже супер публика. Сюда вот впервые приехали, точно так же отличная публика, отлично встречают нас, нам все очень нравится. Обязательно хотели бы приехать еще раз. Ацы концерты ссис Хуссар порталы ирддӕр проект уый реализаци цӕуы президентон фондӕй культурон инициативӕты бындурыл. Цоциты Фатимӕ, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информаци рауагъд абон. Адӕймаг йӕ дӕсныйадыл иузӕрдион куы уа, уӕд ын ӕнтысгӕ дӕр фӕкӕны. Афтӕ зӕгъӕн ис не мзӕххон кондитер Наниты Роксанӕйӕ. Уый ныр цалдӕр азы кӕны алыхуызон адджинӕгтӕ, фӕлӕ йын уӕддӕр иууыл хуыздӕр сты бентъа адджинӕгтӕ, ома чысыл тортытӕ. Ацы дӕсныйадыл кӕд фӕцайдагъ ӕмӕ йӕм дарддӕр цы плӕнттӕ ис, уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Этот торт состоит из четырех коржей, трех слоев крема. Там одна прослойка шоколадная, другая вишневая. Вот, очень любят этот торт. Кондитерон хъуыддаг ӕрмӕст сфӕлдыстад нӕу, уый у карз математикӕ. Алы ингредиент дӕр хъӕуы барын, уымӕн ӕмӕ чысыл рӕдыд дӕр гӕнӕн и фехала адджинаг ӕмӕ уыимӕ та бӕрӕгбоны нысан, зӕгъы 5 азы фӕлтӕрддзинадимӕ кондитер Наниты Роксана. Абон уый цӕттӕ кӕны радон торт кӕйдӕр гуырӕнбонмӕ. Роксана азгӕйттӕ кӕны ахӕм куыст, ӕмӕ рагӕй нал нымайы йӕ заказты нымӕц, фӕлӕ лӕмбынӕг хъуыды кӕны йӕ фыццаг десерт, кӕцы цӕттӕ кодта йе фсымӕрӕн. Первый свой торт я испекла в 2022 году. Это был торт моему брату на день рождения. Вот, ему исполнялось 4 годика. Я решила, что я этот торт сделаю сама. Мы многодетная семья, естественно, мы любим сладости. Я изначально пекла своим домочадцам, им это нравилось. После я уже решила отучиться профессионально, но также не думала, что я буду работать кондитером. Вот, я поехала на обучение во Владикавказ, обучилась, приехала и начала с того, что я дома своим братьям, сестрам, ну, естественно, близким, делала тортики, угощала их. Ахӕм стартмӕ сразӕнгард кодта йӕ фыццаг ӕлхӕнӕг. Йӕ райгонддзинад ӕмӕ ӕвӕрццаг ахаст Роксанӕйӕн систы стыр ныфсы хос йӕ кондитерон куысты дарддӕры ӕнтыстӕн. Уӕд райдыдта йӕ профессионалон архайд кондитерон дунемӕ. Первый мой заказной торт был бента-торт. Вот, был маленький тортик 13 сантиметров. Вот девушка мне написала прекрасный отзыв, она поблагодарила меня. И когда я услышала эти слова, я больше вдохновилась, появилось стремление работать. Вот. И далее я уже потихоньку начинала собирать людей, собирать своих заказчиков. Они приходили ко мне, вот, и уже пошли заказы. Абон мастер фылдӕр цӕттӕ кӕны хӕрзад чизкрем. Ӕппынӕдзух ног кӕны йӕ рецепттӕ, цӕмӕй йӕ десертты заказгӕнджытӕ уой райгонд. Стыр домындзинад ис бента-торттӕн, ома къаннӕг адджинӕгтӕн. Кондитеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у иттӕг хорз формат лӕварӕн ӕмӕ хӕдзарон бӕрӕгбонтӕн, цыран стыр торт нӕ вӕййы ӕнӕмӕнг. Все мои тортики, они бисквитные, то есть они разные по бисквитам, там и шоколадный, и красный бархат, но в целом главный, как сказать, главный ингредиент для этого тортика – это крем-чиз, крем на основе творожного сыра, который всем прямо сейчас нравится, как бы сказать, сейчас этот торт, сейчас этот крем в тренде. Ӕрӕджы йӕ кулинарон дӕсныйадӕн бӕрзонд аргъ скодтой стыр чындзӕхсӕвы. Сӕрмагонд заказмӕ гӕсгӕ сарӕзта стыр адджинаг, кӕцы баззад уазджытӕн хорз мысинагӕй. Этот торт был прям самый большой в моей работе. Этот торт был метр на метр, по весу около 110 килограмм. И с Божьей помощью я его осилила. Роксана бӕрнон ахаст дары кондитерон продукци аразыны хъуыддагмӕ ӕмӕ сын хынцы сӕ раст ӕфснайыны режим. Профессионалон архайд ӕмӕ алкӕцы клиентӕн дӕр кад кӕнын дзурӕг у, Роксана дарддӕр ууыл кӕй нӕ хъавы ӕрлӕууын. Йӕ нывӕзты ис бакӕнын йӕхи сӕрмагонд кондитерон цех. Кокойты Анжела, Чехойты Альзина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Ӕстдӕсӕм августы нӕ республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕстуарзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 16. Дзауы районы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 16. Къуаисайы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 15. Ленингоры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 18. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.